Ó Arkanor musolman, uggúa gussáinna zodi maar dua loi nobi ólor fúañti hácor nocor ódde óile, aññí edde one sinta gorí sai, aññí edde onor dilor bútore maar izzot nái, maar ehteram nái. Aññí edde one zodi maare izzot goríle, maare ehteram goríle, kiyamotor maçor din Allah pake añáre yó nobi ólor fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Sinta gorí soón, uggúa gussáinna zodi maar dua loiyóre, hálka dua loiyóre, jonnoti manúic óiyore, nobir kóboror dustó boni faijjé, honó harone noó, cúdu ekmattro maar dua loi. Ze fuainne maa bafore izzot goríbo, maa bafore ehteram goríbo, íbar thíkana jonnot. Zará maa baf loi beyadobi goríbo, maa bafore hoctó dibo, maa bafor samne suk lal gorí tíyaibo, maa bafor samne thuña boro gorí tíyaibo, ítarar thíkana óilde jahannam. E hotálla Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, zar hañsé maa baf asé, maa bafor hédmot goró. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکونام. Tuñí zoto boro badcá óiba, tuñí zoto boro lidar óiba, beggún tuáñr maar duar harone, tuáñr maar dua no tákito tuñí zibonot boro manúic ói no faittá. Maa bafe fuainnottún sówan hók faibo. Howan ze? Sówan, sówan. E sówan hók hoi céc gorí di felaiyum. Kuranor ayatot Allah pake sówan hók inore zikir gore. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah pake nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hókum gorer, ó nobi Muhammad, tuñí honíkkare ebadot no goríba, ekmatro ami Allah pakor ebadot goríba. Ki hoiyé de ze? Cúdu har ebadot goitté hoiyé de? Allar ebadot goríte hoiyé de. Ar honíkiyór samne ruku gorá no zaibo, ar honíkiyór samne sijda gorá no zaibo. Honó lidaror samne, honó presidentor samne, honó hed mazi, bolok mazi, said mazir samne hollare emmikká gorí tiya no zaibo. Ekmatro holla zuka zaibo de cúdu Allah pakor samne. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Allah pake nobire Allah taalar ebadot goríbolla hoiyé mani, somosto ummotor maiyafua morotfua beggúnore hoón. Añárar bacár mazé ekkán bosón asé de, orire mari bouwore cíka hoó de, yá yó nobi Muhammadore hoón mani, añára ummote muslima, endilla ummote Muhammadi zedún asé, ín beggúnore hókum gorón. Ó ummotor maiyafua morotfual, Allah pake formar, honíkkar ebadot gorá zaito no, cúdu ekmatro ebadot gorá zaibo Allah Rabbul Alaminor. Endilla Hindu, Bouddho, Kiristan ek ek zone ek ek dhoilla mabud banai banai ítara fuza gorer. Endilla Hindur obosta soón, endilla Hindur obosta soón. Hindu óle nize banaiyóre, nize Kúda dabi gorer. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, akol tákile juab do. Nize bana de, nize banai baade ziba banaiye, íba malek óibo de, íba halek óibo de, naki rob honnúa óibo, naki ziba banaiye íba rob óibo? Honnúa rob óibo ze? Ziba banaiye íba rob óibo. Ítara ya murti uggúa banai, murti íba fuzer de, íbare Kúda maner. Tóile ín beci bekuf manúic no? Fitibit ítarattú bekuf manúic asé ar? Beci bekuf manúic ítara. Nizor áte banai, nizor áte banai eri íbare abar Kúda dabi goron. E hotálla aññí edde one ekmatro Allah pakor ebadot goríyum, ar honíkkar ebadot gorá no zaibo. Aññí edde one cúdu Allah Allah hoi zibon háraiyum. Aññí edde onor matá noto goríyum, cúdu ekmatro Allah Rabbul Alaminor samne. Yárfore Allah pake maa bafor hókum beggún jari gorer. Fuaindottún maa bafe sówan hók faibo. Ek nambor, وبالوالدين إحسانا. Ek namborot maa bafe fuaindottún hók faibo de, ér bútottún ek namboror hókor nam óilde fuaindottún maa bafor loi ehsani gora foribo. Fuaindottún Tuáñttún maa bafolla ehsáni gorá foribó. Hóde huzur, ehsáni hoóde hondila, ehsáni hoóde hondila, añáráre ekká buzái do. Kitafor modde ehsánir tofsil lekér. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, onor bibilla zodi one 10,000 thíkka hoór ainno dóile, onor maye zodi onottún 10,000 thíkka hoór tolob gorédde óile, onottún onor maareyó 10,000 thíkka hoór aní diya foribó. One fuain endilla zodi bazarottún afel ainnon dóile, bazarottún angur ainnon dóile, fuain endilla nasta ainnon dóile, bouwalla zuta ainnon dóile, onor maye zodi onottún ín tolob gorédde óile, ín saádde óile, ó musolmanor maiyafua morotfual, one zodi onor maar acá fura goijjón dóile, one maa baf loi ehsáni goijjón. Zodi ín fura no gorón, bouwor muhábbotot fori bouwore 10,000 thíkka hoór loi dila, bouwore 5,000 thíkka sendal loi dila, maa jononittún 10,000 thíkka hoór finíbolla arzu lagedde. One ei maare 200 thíkka tái hoór aní fidai diyo. Onor bouwe idor din 5,000 thíkka hoór findiyére cúndor sar. Onor maattún arzu laiggílle 5,000 thíkka hoór findiyére cúndor deháibolla. Kintu one fute bouwor muhábbotot fori, bouwor bálobacát fori, one bouwore kini dila, maare 200 thíkka tái hoór kini diyo dóile, ó bodnosib ola morotfua maiyafual, monot rak, tor maar dilor bútore zodi yíanolla hoctó aiccé dóile, yían ehsáni noóibo de noóibo, tuáñr moille motto thíkana óibo de jahannam. E hotálla Allah pake formar, "وبالوالدين إحسانا." Maa baf loi ehsáni gorá foribó, maa bafore ador muhábbot bálobacá dehá foribó, onor istirittu aró beci ehsáni gorá foribó. Onor fuainnottú aró beci onor maa bafore ehsáni gorá foribó. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, aññí ottú onor bútore ehsáni hoddúr asé nái, ebar beggúnore mafi sai. Kissú manúic endilla somazot bodnosib ola morotfua maiyafua asé, nizor bouwalla, nizor bouwor muhábbotot fori, nizor bouwor bálobacát fori, nizor maare góttun neelai der, nizor maare nizottún dure gorí der. Somazor modde endilla bodnosib ola maiyafuain asé, ze maiyafuainde camire maattún juda gorí felaibolla, bafottún juda gorí felaibolla. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, juda gorónnan córiyotot jaiyes asé, juda gorí dónnan biya goráiba baade córiyotot asé. Kintu juda gorónor moksód óilde maiyafuar fuare maa baf loiyóre somporko no rakíbolla. Bohú bodnosib ola maiyafuain asé, morotfuaindóre jadu gorí felai, morotfuaindóre muhábbot bálobacá dehái, maa bafottún dure rakíbolla, maa bafore hoctó dibolla, maa bafore hoctó dibolla, zamaire alok gorí riyane de asé. Ó bodnosib ola maiyafua morotfuain ól, fúni rakó. Tuáñr dhikka maiyafua zodi kiyamotor din morot óile, Allah pake tuáñre yó jahannamot dibo, nauzubillah. Endilla hono morotfua zodi bouwor muhábbotot fori, bouwor bálobacát fori, maa bafore duro gorí diyo dóile, maa bafor saá-sita sári diyo dóile, maa baf loi ehsáni no goré dóile, ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, monot rakó, ó morotfua, tor thíkana yó jahannam, tor thíkana yó jahannam, nauzubillah. Etolla maa baf loi ehsáni goríba. Te ehsáni, kitabor mazé lekédde ehsáni hoóde yián endilla. Somazot, bohút somazot asé, añár bollogot foijjonto ekkán górot, añár góror uottún ekkán diyan gór fore. Manúic óiye maare bouwor hotá dóri bohút somoi góttu neelai de, maiyafua íba añár górot hoyek rat táikke, nauzubillah. Te yá ekka ekka thík óiye falla, hoyekbar aññí hoiyí nize yó, bohút zonore to hoó bái. E hotá na thík óiye de, dahá zar de, mazé mazé betal. Te endilla bodnosib ola maiyafua morotfua, inor thíkana óibo de jahannamot. Inor thíkana hoçé de? Jahannamot. Allah pake ek nomborot Ek nomborot Allah pake maa bafe fuaindottún hók faibo de, ére bútottún ek nombor hókor hotá boyan gorer, وبالوالدين والوالدين إحسانا. Tuñí tuáñr maa baf loire ehsáni goró, tuñí tuáñr maa bafore muhábbot, bálobacá beggúnottú aró beci dahó. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Allah pake dui nombor hók boyan gorér, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Allah pake dui nombor baf maye fuainzottún hók faibo de hókor hotá boyan gorér. Ó fuain ól, tuáñrattún dui nomborot baf maye hók faibo de, tuáñrar hañsé zodi baf ma dunúzon burá ói giyé de óile, otóba dunúzonottún ekzon burá óiye de óile, tuáñr maa burá óiye, otóba tuáñr baf burá óiye. Huzur, hondila burá, hondila burá hoit faro né, ze burare somazor mazé gura buli hoó. Ó Arkanor musolman, hodún manúic zehón burá ói zagói, boyosko ói zagói, boyos ónor fore zehón manúic íbar akol ekka ekka hálka ói zagói, tohón ei bafor mukottún, ei maar mukottún bout dhilla cobdo bair ói zagói. Allah pake formar, ó morotfua maiyafual, tuáñr maa bafor mukottún zodi honókkan hotá bair ónor harone, tuáñr maa bafor hotá dóronor harone, endila burá halot honó ekkán hotá nel ónor harone zodi tuáñr kuthi kuthi thiañ dóngco ói giyé de óile, tuáñr kuthi kuthi thiañr beboca dóngco ói giyé de óile, tarforeyó فلا تقل لهما أف. Tuñí tuáñr maa bafor loi uf cobdo bebohár no goríba. Tuáñr zindigi zodi nosto ói zargói de óile, tuáñr át haçi giyói, theng haçi giyói de óileyó, tarforeyó tuñí emmikká sai tákiba, tarforeyó tuñí bafor loi uf cobdo bebohár no goríba, tarforeyó tuñí tuáñr maar loi uf cobdo bebohár no goríba. Tuáñr kuthi thikka thiañr mobail zodi dóngco ói giyé de óile, tuñí dhoóñr dhoóñr bebocar malik accíla, tuáñr beboca zodi beggún dóngco ói giyé de óile, tarforeyó tuñí maa bafor loi uf cobdo bebohár no goríba. Uf cobdo bebohár no goríba. Cúndor gorí buzá faijjó né? Uf cobdo bebohár no goríba. Kuran Córifor mazé Allaye uf cobdo íba aníyore ekkuare buzái diyé. Soón na, yían mazé saitó areggúa lofzó di faitto. Ebar uf cobdo íba hondila hóraf cobdo sinta gorí soón. Kuranor mazé Allaye nize zikir gorí di félaiye uf cobdo. Ebar endila bohú manúicor górot asé, maa baf burá ói giyói, bibinno dhoilla hotábattára hoói féla. Endila hotábattára hoónor zoriya zodi onor honó ocúbida óiye de óile, tarforeyó maa bafor loi ki no goríba? Uf cobdo hoó de íba bebohár no goríba. فلا تقل لهما أف. Tuñí tuáñr maa bafor loi uf cobdo bebohár no goríba. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, aziya baf maa zehón burá ói giyói, akol zehón hálka ói giyói, ei baf maye zehón tuáñr muúntun tuáñr loi hálka fatila gorom gorí hotá hoiyé, otóba tuáñre honó ekkán mana goijjé, tuáñr uldhá diyanólla buli tuñí tuáñr maa bafor cámne uf cobdo bebohár gorór. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, ó maiyafua morotfual ól, tuñí ekká gorí sinta gorí só, súñço hále tuáñr maa bafe tuáñre hoto hoctho gorí lalon falon goijjé. Ei maye honódin tuñí fecáf goríle uf cobdo no hoó, tuñí fahána goríle uf cobdo no hoó. Tuñí fecáf gorónor fore fore maar matá hoór kúli, hoór no táile hoór fállai diyé. Tuñí fahána gorónor cáte cáte maye faní aníyere, hoór fáça aníyere, ei fahána fusí diyé. Ó fut, tóu tarforeyó tui fuain dólla maa bafor mukottún uf cobdo bebohár no goré. Hodún hoctho faiyé súñço hále maa baf, bafe tuáñlla buli manúicor gesor sula añçai añçai ei gordona fura di félaiye. Gordonar mazé saibbo ói giyói. Maye goroni gorí gorí tui futore boro goijjé, maye kuli añçai añçai tui futore boro goijjé. Aziya tui fute keéngorí maar ekkán súñço hotár zoriya maar muúntu uf cobdo bebohár gorór. Ó Arkanor musolmanor fuain ól, tuñí zodi uf cobdo bebohár goródde óile, tuáñr maar holizar bútore thokkór gorí lagibó. Sáte sáte tuáñr mar dilor bútore dukko aái zaiboi. Dukko zehón aibó, ó musolmanor maiyafua morotfua ól, monot rakíba, tuáñr mar dilot zodi, tuáñr bafor dilot zodi ek zorra foriman hoctho aiyé de óile, monot rakíba, tuñí zoto boro mastor óiba, tuñí zoto boro muháddis sáheb óiba, tuñí zoto boro mufti sáheb óiba, tuñí zoto boro lidar óiba, tuñí zoto boro háfez sáheb óiba, tuñí házi sáheb óilo, tuñí bosóre bosóre hój goróde manúic óilo, tuñí bosóre bosóre Hájore Aswadot zai suma dóde manúic óilo, tarfore yó tuáñttún foóila cúruttún jahannamot zaa foribó, nauzubillah. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, e hotálla tuáñr ma bafor hotár zoriya zodi tuáñttún kuthi kuthi thiañ dóngco ói zargói de óile, tuáñr boro boro bebosa dóngco ói zargói de óile, hoctho lagile yó hollaré mikká gorí aái zaibagói, tarfore yó ma bafor ikká sukóre lal gorí no saiba, tarfore yó ma bafor sámne ufcobdo bebohár no goríba, ma bafore humki no diba, ma bafore domki no diba, ma bafor loi zogora no diba, ma bafor sámne sukóre lal gorí no tiyaiba, dhuáñre dhoóñr gorí no tiyaiba, sukóre lal gorí ma bafor ikká no saiba. Zehón ma bafor ikká sukóre lal gorí tiyaiba, dhuáñre boro gorí tiyaiba, ó fuain, monot goris, suçobela ze cómoi hái no zainti, ei maye hábai de biccót hodún hoctho faiye, tui futóre kelai kelai, tui futóre kustal loi loi, tui fute bát no hoódde yíanollá, kene e duarottú e duarot zar, kene e duarottú e duarot zar, kene kulor loi añçar, kene átor loi añçar, engori engori toré bát hábai boro goijjá, tui añçi no zainti de thaimor mazé oñl dóri dóri ere tor bafe rasta rasta añça cíkaiye, toóu tarfore yó honódin tor ma bafor mukottún ufcobdo bair no. Aziya tui fuainnottún ekkán tura hotálla ma bafolla kengori ufcobdo bebohár ór. Allah pake formar, "فلا تقل لهما أف." Ma baf dunuzonor hotá honíkkar sámne ufcobdo bebohár gorí no faribá. Ze baf maye, ze ma bafe, bohú manúic asé, ze baf óle soilor ofisor muúntu zaile dehá za, gesor ofisor muúntu zaile dehá za, uggúa gesor sula, e loiyóre 2 mail foijjonto añçi zaile 20 thiañ de. Uggúa soilor bossá háñdot loiyóre, e loite 2 mail foijjonto zaile 20 thiañ de. 20 thiañ iín saito bóli, tuáñr bafe no hámai górot boi táki faittó. Góror mazé tui uggúa fut asós, tui uggúa fua asós bóli, aziya corom lagile yó manúicor kúli añçar, gesor sula añçar, soilor bossá añçar. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, ma bafor muúntu ufcobdo bebohár gorí biccót, ma baf loi beyadofi gorí biccót, ekká gorí suço halor hotáre báfi sabi. Allah pake foóila nombor ehsáni gorá foribó, dui nombor ufcobdo bebohár gorí no faribá, tin nombor Allah pake formar, "ولا تنهرهما." Ó maiyafua morotfua ól, ma bafore humki no diba, domki no diba. Aziya somazor modde bohú manúic asé, ma bafe nomaz foitto hoile ma bafore humki de, ma bafe, "Ó fut, óiye mobail ar no sibis, azan diye mosjidot zai nomaz fori agói." En hoile ma bafor ikká sukóre lal gorí sa. Ma bafe ekbar hoile zaiyum en hoó, arekbar hoile mare gejgeçan mare. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, honó fuainde zodi maye hókum goijjé, maye honó ekká de adec goijjé, maye honó ekká de ham goríbolla hoiyé, fute zodi humki diye de óile, ma fute zodi no zaiyum, fute zodi domki diye de óile, mar dilor bútore ekká gorí no ekká gorí hoctho faibo. Ó fuain ól, monot rakíba, e mar dilor bútore zodi ek zorra foriman hoctho táke de óile, tui fute nomaz foille yó, tui fute toblig goille yó, tui fute Buhári Córif foraile yó, tui fute Kuranor torjuma foraile yó, tui fute rait din dinor dawot diyat tákile yó, foóila cúruttún tottú jahannamor oinot zola foribó, nauzubillah. E hotálla Allah pake fuainnottún faibo de ma bafor hókor zikir gorer. Ek nombor mazé ehsáni gorá, dui nombor mazé ufcobdo bebohár gorí no faribá, tin nombor mazé ma bafore humki domki di no faribá, sair nomborot formar, "وقل لهما قولا كريما." Ó Arkanor musolmanor Maiyafua morotfual, maa bafe sair nomborot aññí oddónottún hók faibo. Ér bútottún sair nomborot óilde maa baf dunúzon loiyóre izzot ehteram gorí gorí hotá hoiba, izzot ehteram gorí soliba. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor zamanat ekzon gussáinna, onora beggúne zanon, zanonor foreyó ulamaye keram ókkole hotá inore barbar, barbar mesal di hoó de kiyólla hoitará one. Kitabot lekér, إذا تكرر الكلام على السمع تكرر في القلب. Honó hotá zehón barbar hanor máze foribó, tohón bóle manúic íbattún kolobor máze mozbutir sáte gole. E hotálla fúnta kahíni óileyo, fúnta hotá óileyo, ulamaye keram ókkole mesal córuf buzáibolla barbar, barbar endilla sóhi gótona ókkolor bornona goré. Ó maiyafua morotfual, tuñí zodi bafmare izzot ehteram gorí hotá hoiyó de óile, maa bafore somman diyó de óile, maa baf loiyóre ehsáni goijjó de óile, maa baf loiyóre ucóbdo bebohár no goró de óile, maa bafore humki domki no do de óile, ekkán hotá fúnilo, tuáñr bodola hondilla óibo de hoitará one. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor zamanat Hozrote Musa alaihissalame Allah pakore dhak der, يا رب العالمين, ó Allah, aññí Musar fúañti jonnotor máze dustó tákibo de, bondú tákibo de, aññí e manúiccúare ekká saibólla arzu gorír. Honó ottót nobi ókkole dua goillé, Allah pake sáte sáte nobi ókkolor dua kobul gorí féla. Endilla Hozrote Isa alaihissalatu wassalame ei Muhammador ummot óibolla Allah pakor dorbarot dua goijjé, Allah pake duare ferot no de. Hozrote Isa alaihissalam abar duniyait aibo, nobi ói aibo de no. Añárar nobi zedin duniyaittún giyói, edin nobuwotor dorza bondo ói giyói. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Ó duniyair ummote muslima, kafer, yohudi, nasara, beiman beggúne fúni rakó, aññí óilam de céc nobi, aññí zedin entekal ói giyói, edin añár nobuwotor dorza bondo ói giyói, edin nobi ókkolor dorza bondo ói giyói, nobuwotor dorza bondo ói giyói. أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Aññí óilam de beggúnor céc nobi, añár fore ar honó nobi no aibo. لا نبي بعدي, añár fore honó ar nobi no aibo. Zodi honó añár fore nobi dawa gorédde óile, honikka zodi añár fore nobi en hoódde óile, ó musolmanor maiyafua morotfual fúni rakó, íba nobi no, íba óilde Islamor ducmon, íba óilde Kuranor ducmon, íba óilde hádisor ducmon, íba fura ummote muslimar ducmon, sára biccor musolman beggúnor ducmon, ulamaye keram ókkolor ducmon, Allar nekkar nekkar dindar manúic ókkolor ducmon, íba óilde hádis Kuranor ducmon, íba Islamor ducmon, íba honó nobi no, íba óilde boro bondo. Íba ki ze? Boro bondo. Zibáye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittún entekal ónor fore nobi dawa goribo, monot rakiba, íba honó nobi no, íbar nam óilde bondo. Íbar nam ki ze? Bondo. Bangladecót, endilla Pakistan, India, Kadiyani hoiyóre uggwá firka asé. Ki ze? Kadiyani na, kari sinai de onorare. Kadiyani itará nobi dawa goijjé de hodún manúic. Íba mori giyói Kadiyani íba. Kintu íbar onusári etteba gorí de endilla manúic ehón duniyait ki asé? Baki asé. Añára age Kadiyani hoilé cúdu Bangladecót buli táitam. Noi Kadiyani, Kadiyan hoódde íba dó giya Pakistanor. Te ítarar dawot dibálla manúic ehón zaga zaga sóri giyói. Kemfor bútore yó kissú manúic abaháwa endilla dehá zar Kadiyanir dawot dibálla. Honó górot zodi Kadiyani hoó nam fúinno de óile, górot ziyán asé yían loi duñrai duñrai nizaiba age. Ki nizaiba de? Duñrai duñrai nizaiba. Kadiyani faile. E Kadiyani íbar nam óilde Gulam Ahámmod Kadiyani. Ki ze? Gulam Ahámmod. Yián ekká cúndori fúniban. Mozar kahíni yián. Gulam Ahámmodottún ekdin Cáh Ataullah Bukári rahmatullah alaihi fusár lodde, "Ó Gulam Ahámmod, tuñí to nobi dawa gorór, keéngorí dawa gorór de nobi de tíyan tuñí? Añáre ekká gorí buzái do na." Tohón Gulam Ahámmode hoódde, "Ataullah sáb, Añár nam óilde Gulam Ahámmod. Nobir nam hoón ze? Sai, hoón sai, nobir nam hoón? Duiyan Muhámmod, Ahmod. Te íba hoódde Gulam Ahámmodottú aññí zodi Gulam bad di félaidde óile, tóile ki táker? Ahmod táker. Gulam Ahámmodottún Gulam bad dile ki táker? Ahmod táker. Tóile añár nam Ahmod, aññí nobi. Íba dawa gorédde. Hoódde endilla gorí nobi óiye dé ri aññí. Ó ma, íba tó elómor sagor, Cáh Atolla Bukári rahmatullah alai. Íba hoódde óine ki tóile? Accá tóile ela arekkán hotá fún. Tui Gulam Ahámmodottú Gulam bad di Ahmod rakí tui nobi dawa gorór. Tóile ekkán hotá fún ela. Añár nam óilde Ataulla. Ki ze? Ataulla. Aññí zodi Ata bad di félaile tákedde ki? Allah. Ar ki ze? Allah. Ataullattú Ata bad dile Allah táker. Ó Gulam Ahámmod Kadiyani, tui zodi Gulam Ahámmodottún Gulam bad diyóre zodi Ahmod loi nobi dawa gorí faros dé óile, ó Gulam Ahámmod, fúni rak. Añár nam óilde Ataulla. Aññí zodi Ata bad di félaile, añár nam tákedde Allah. Toré aññí boçé ekkán hotá hoitó sair, nobi banaibólla Allah laibó né no laibó? Sai onora hoón sai? Allah laibó. Yá ó Gulam Ahámmod, fúni rak. Tor nam Gulam Ahámmod, Gulam bad di Ahámmod hoiyóre nobi dawa gorór. Añár nam Ataulla, aññí Ata bad di Allah mone gor, aññí ehón Allah. Tui zodi Gulam bad di Ahámmod hoi nobi dawa gorí faille, aññí Ataullattún Ata bad diyére Allah baki tákile, aññí Allah dawa gorí faijjúm. Ebar monot rak, tóile nobi banaibólla uggúa duniyair mazé, asmanor mazé, sára fitibir mazé zeçé óibok, Allah laibó. Fúni rak, tor dhíkka nobi aññí Allaye duniyait no fathái. Cáh Atolla Bukári rahmatullah alai hoódde, Ata bad dile Allah táker, tó aññí Allaye tó tor dhíkka nobi uggúa duniyait no fathái. Eén hoiyóre íte nicán mari giyé ekkuwari. Ki óiye de? Nicán mari ar honó juab asé? Íte Gulam Ahámmodottú Gulam bad di Ahámmod loi nobi dawa gorí faille. Te íba Ataullattú Ata bad di Allah hoiyóre Allahke dabi gorí no faitto. Íba hoódde añár nam Allah tó, aññí ehón Allah. Aññí Allaye tó tor dhíkka manúic uggúare nobi banai no fathái. Tui hontú abar nobi uggúa aiccós? Eén hoiyóre ekkuwari lajuab ói giyé. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, e hotá hoibólla saidde, Allah pakor dorbarot honó nobi ókkole zehón dua goríbo, Allah pake ei dua cáte cáte kobul gorí félaibo. Yá, Hozorote Isa alaihissalam ummote Muhammadir ummot óibolla Allar hañsé dua goijjé. Ó Arkanor musolman, ó ummote Muhammadir musolman ókkol, fúni rakó. Aññí oddone honódin nobi Muhammador ummot óibolla dua no gorí. Aññí oddone honódin musolman óibolla dua no gorí. Aññí oddone bafmar feçor bútore táka obostát honódin Allah añáre nobi Muhammador ummot bana hoi dua no gorí. Aziya bela dua sára, honó hotá sára, aññí oddonere céctho nobir, sára nobir, sára ummot banai diyanolla aññí oddonottún cúkuriya ekka ekka gorón foribó náki beci gorá foribó? Ze nobir ummot óibolla Hozorote Isa alaihissalam nobi ókkole foijjonto Allar dorbarot dua gorér, "Ya Rabbal Alamin, añáttu ekka arzu lager, añáre ekkana céc nobir ummot banaiyó." Céc nobir ummot beci dami ummot diyanolla agor agor nobi ókkole foijjonto ummot óibolla dua goijjé. Aziya aññí oddone honó dua sára ei nobir ummot ónor foriyó aññí oddone rait din ei nobir naformani gorír né no gorír? Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Hozorote Musa alaihissalam zehón Allah pakore hoór, "Ya Rabbal Alamin, añár fuañti jonnotot tákibo de manúiccúare ekka añáre dahái do." Allah pake Hozorote Musa alaihissalamore formar, "Ó Kalimullah Musa alaihissalam, omuk bazarot zaiyóre magribor namaz foró goi, omuk bazarot zai tíaiyóre saiba de, uggúa gussánne gusto beser, gusto haçi haçi, ibá óilde tuáñr fuare jonnotot tákibo de dusto." Subhanallah. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Ebar Allah pake dahái donor fore Hozrote Musa alaihissalam ói bazarot zaiyóre magribor namaz foijje, namaz foronor fore mosjidor duarot tiyai deikké, ar dekédde uggúa gustóinnaye gustó haçi gustó besonor fore ekkán ran haça gustó loi hoilla bori góror ikká aizar goi. Hoçé aizar goi? Góror ikká aizar goi, ran haça gustó ekkán moza ziyán asé, mozum ikká gustó ekkán loi aizar goi. Ebar Hozrote Musa alaihissalame dhak der, "Ó gussáinna bái, añáre ekká tuáñr górot meheman hísabe rakít faribá né?" Ki hoiyé de? "Meheman hísabe añáre ekká tuáñr górot rakí faribá né?" Tohón ibá to musolman, musolman hoódine mehemandari goríte hoctó no ane. Ei báiye hoódde, "Ó bái, ibá kintu Musa alaihissalam diyan manúic ibáye hoói no fare. Ó maiyafua morotfual, ibáye hoódde, thík asé, tuñí añár górot meheman óit faribá." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis corifot formar, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Ze honikka zodi Allah pakor uore iman ainné de óile, Allah pakore biccác gore de óile, yome ahérotor uore iman ainné de óile, فليكرم ضيفه. Manúic ibáttun honó meheman aiccé de óile, mehemanore mehemandari gora foribo. Honó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, ó maiyafuain ól, bicéc gorí bohú góror modde meheman aile, maa boinain ókkol guccá ói zagói. Ar kissú góror modde meheman aile baf báiyain ókkol guccá ói zagói. Nobiye formar, zar dilor bútore meheman aile hoctó aibó, meheman aile kúci no lage, meheman aile hoctó lage, ferecani lage, tuñí honótto kamel mumin óit no faribá. فمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Tuñí zodi kamel mumin bointo sódde óile, tuáñttun beggún asé, ekkán jinis nai de óile, yián óilde mehemandari gora, mehemanor izzot gora, tuáñr bútore ekkán imanor hissá nai. Tuñí zodi kamel mumin dabi goitto sódde óile, tuáñr bútore mehemandarir sifot táka foribo. Ó Arkanor musolman, ei musolman ibá Hozrote Musa alaihissalamore juab der, "Ó bái, añár górot meheman óit faribá?" En hoónor fore Hozrote Musa alaihissalatu wassalamore sáte loiyóre górot nigiyói. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, górot nizonor fore ebar Hozrote Musa alaihissalamore rum diye, ei bái ibáye górot aiyóre, ei ran haça gustó yiánore cúndor gorí telor modde furfujja goríyore, fiyas diyore, cúndor gorí beci gorí tel diyore, moza goríyore gustó inore roca buna gorí bunne. Yar fore dekédde Hozrote Musa alaihissalame beggúne sai deikké, Hozrote Musa alaihissalame fottékkan ham sai deikké. Ebare bái ibáye góror bútottun uggúa bura mikká maiyafua bair goijjé. Bair goríyore samil loi haçi haçi ei bura manúic ibáre gustó hábai diye, endilla cúrka hábai diye, ziyán gora foijjé yián goijjé. Gorónor fore ebar abar dui daiyóre cúndor gorí rum ibár bútore dhukai diye. Ebar dhukai donor fore Hozrote Musa alaihissalame dhaikke, "Ó bái, ikká aiyó. Tuñí kottún elaiyó de ibá honnúa?" Tohón báiye hoódde, "Ó bái, ibá óilde añár ma zononi, ibá óilde añár adoror ma, ze maye añállai súño bela añáre falibóllai, ze maye bát háito bóle keñçagan mar fatot rakí mas raikké fán gorí, massán basi basi aññí futore hábaito." Ibá hon ma hoóit faro né? Ze maye gustó tákile hoddár modde añddigún suli suli loi, ei gustó aññí futore hábaito. Ze ma ibá hon ma hoóit faro né? Ze maye cítkalore cítkal no sa, aññí fute mare cítkalore hodún hoctó di. Ar cítkale ma zoni zehón bisanat zai gúm zagói, aññí fute fecáb gorí dile ar mar gúme no dóitto. Aññí fute zehón ekká gorí hañdi uçíle ma seton ói zaito, aññí fute tún no cúk óile ma ferecán óito, aññí fute fecáb goille ma ferecán óito, aññí fute fecáb goille, faihána goille ma ferecán óito, aññí fute hañdile ei mattúno hañdani aito. Íba óilde añár ma. Tohón Hózorote Musa alaihissalame bái íbattún fusár lor, ó bái, thík asé, tuáñr ma buzílam, tuáñr mare zehón tuñí gusto hábai di duwai diyó, tohón tuáñr mar uñdhdhín yían endila hoitoror, endila hoólor thút loijjé fán gorí uñdhdhín yían loriyére ki hoiyé de añáre ekká buzái do. Tohón bái íba hoódde, ó bái, ó añár meheman fúno, íba óilde añár ma, fottí din añár malla añí gusto aní, añár mare fottí din añí cúndor gorí hábai, añár mare hábonor fore añár maye dui uñth lariyére ki hoóde hoitará mane, ya Rabbal Alamin, ó Allah, one añár futore, añár futore zomanar nobi Hózorote Musa alaihissalamor fuare hácor nocor goríyo, subhanallah. En zehón hoiyé Hózorote Musa alaihissalam tíya giyói, tíyaiyóre bukot bazali hoódde, ó gussáinna bái, tuñí gussáinna no, tuñí óilade añí Musar jonnotor dusto, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, uggúa gussáinna zodi mar dua loi nobi ólor fúañti hácor nocor ódde óile, añí edde one sinta gorí sai, añí edde onor dilor bútore mar izzot nai, mar ehteram nai. Añí edde one zodi mare izzot goríle, mare ehteram goríle, kiyamotor maçor din Allah pake añáre yó nobi ólor fuare hácor goríbo, alhamdulillah. Sinta gorí soón, uggúa gussáinna zodi mar dua loiyóre, hálka dua loiyóre, jonnoti manúic óiyore, nobir koboror dusto boni faijjé, honó harone noó, cúdu ekmattro mar dua loi. Cúdu ki ze? Mar dua loi. Etolla Allah hoódde, "وقل لهما قولا كريما." Ma baf loi ki goró? Somman di diyóre hotá hoó. Ma bafore izzot ehteram goró. Ma bafore ki goró ze? Izzot ehteram goró. Ma baf loi cúndor cúndor báca loi hotá hoó. Izzot di di hotá hoó. Mar muúntu duáñre boro gorí, mar muúntu sukóre lal gorí nosaiyó. Ehón somaz hondilla ói giyói? Í suk dahá. Kissú kissú zagat zaile dekíle afsús lage. Ó Allah, fuain jahannamot zaibo de niya, fuain hoctho faibo de niya, en hoiyé afsús lage. Etolla Allah hoódde sair nomborot, "وقل لهما قولا كريما." Ma bafore ki goró? Izzot goró, ehteram goró. Ma bafore zehón izzot goríba, ehteram goríba, ma bafor mukóttun aññí edde onolla ki neelibo? Dua neelibo. Ze dua loi aññí edde onor somosto ocúk gomi zaiboi, ze dua loi aññí edde onor somosto afot bala musibot dur ói zaiboi, ze dua loi aññí edde onor garir eksiden óibar accíl eksiden dur ói zaiboi, ze dua loi aññí edde onor thíkana ekkuare jonnot boni zaiboi, alhamdulillah. Ma bafor dua endilla. Zalla ma bafor dua asé, talla beggún asé, monot rakíban. Zalla ma bafor dua nai, boddua asé, tar thíkana beggún to borbad de borbad, céce thíkana óibo de ki? Jahannam. Etolla, ó bazi ókkol, zar hañsé ma asé, baf asé, onorare aññí foót dóri, átot dóri hoóir, jonnot hámai loibar cúzuk. Cámne Romzan Córif aiyér, Rosul sallallahu alaihi wasallam ek dinna memberot hútba foittó uçédde eçé. Foóila bar amin hoiyé, ditiyo memberot amin hoiyé, titiyo memberot amin hoiyé. Sáhabaye keram ókkol beggún suk tur dhoóñr gorí félaiye. Namaz dua fore baade fusár loir, "Ya Rosulallah, honódin to nodekílam endilla ekkán taajjub góthona. Honódin to nofúnilam one amin hoiyón de, aziya notun bábe ibá ki goillán? Amin, amin goittó laiggán." Tohón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Ó amar sáhabi ól, aññí zehón foóila memberot uiththí, añár Jibrail alaihissalam aigiyói, aiyónor fore dua gorér, 'Ó nobi Muhammod, tuáñr ummotor ói somosto maiyafua morotfua dóngco ói zouk goi. Ze somosto maiyafua morotfua ókkole Romzan Córif foónor foreyó tará nizor gunáre maf goráiyo nofaré.'" Ki hoiyé de ze? Zará Romzan Córif foónor fore nizor gunáre ki gorái nofaré? Maf gorái nofaré, ín ki ói zouk goi hoiyé de? Dóngco ói zouk goi, hálak ói zouk goi hoiyé de. Jibraile dua goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde amin. Ín kobul óibo de náki noóibo ze? Hondilla kobul óibo fán lage sinta gorí soón. Jibrailor dua mani Allar dua. Jibrailor dua mani hár dua? Allar to feresta hoó de ine, Allar hókum sára ehór baáre kissú hoi no fare. Jibrailore Allaye fathaiye de, tóile Allaye dua goijje, nobiye ki hoiye de? Amin hoiye de. Jibraile dua goijje, nobiye amin hoiye. Honó cók nai de, dua ín kobul óibo de yíanor mazé. Ebar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Ó sahabi ól, añí zehón ditiyo sirit uiththí, Jibrail alaihissalame dua gorer, ó nobi Muhammod, tuáñr ummotor ó maiyafua morotfua ól dóngco, zará añí nobir nam fúnonor foriyó, Muhammod otóba Ahammod fúnonor foriyó, sallallahu alaihi wasallam no fore, ei somosto maiyafua morotfua ól beggún hálak ói zagói, nauzubillah." Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, tuáñr dilor bútore zodi nobir muhabbot táke, nobir bálobaca táke, one honódin nobir nam fúnile ek lofzo gorí sallallahu alaihi wasallam fori diyo. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifot formar, ze honikka zodi "من صلى علي مرة صلى الله عليه عشرا." Ze honikka zodi añí nobir uore ekbar durud corif fat goijje de óile, Allah pake manúic íbar uore doccán rahámot nazil goríbo, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, yar fore nobiye formar, ó sahabi ól, tin nombor zehón sirit uiththí, tohón Jibrail alaihissalame dua gorer, ó nobi Muhammod, tuáñr ummotor ó maiyafua morotfua ól hálak ói zagói, ze maiyafua morotfuaye nizor bafmare faiyére maa bafor hédmot no gorí, maa bafor hédmot goríyére jonnot hamai no fare, ói somosto maiyafua morotfua hálak ói zagói, nauzubillah. En hoiyére dua goijjé de, ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, e hotálla maa baf zodi razi táke de óile jonnot, maa baf zodi naraz ói de óile añárar dónolla jahannam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هما نارك وجنتك. Tuáñr maa baf zeén asé, ei tuáñr maa baf dunú zon tuáñlla jonnot otóba jahannam. Rosul hoódde tuáñlla jonnot otóba jahannam. Ebar jonnot otóba jahannam yián keéngorí buzíba? Rosulor areggúa hádisor ikká zai, Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين. Añí dónolla bafma dunú zon jonnot otóba jahannam hondilla hoóit faro né? Nobiye arek hádisot formar, zar maa baf, zar loiyére maa baf razi tákibo, رضا الله في رضا الوالدين. Allah taala añí dónolla razi tákibo, Allah taala añí dónore muhabbot goríbo, Allah taala añí dónolla kúci tákibo. Zodi añár maa baf zodi añár loi razi táke de óile, Allah taala añár loi naraz óibo. Zodi añár maa baf añár loi naraz ói de óile, e hadisottún buzá zar, zodi añí dóne maa bafore razi gorí no fari de óile, Allah razi no óibo. Allah razi no ói de óile, tuñí ummotor maiyafua morotfualla jonnot háram, jahannam thíkana óibo. E hotálla añí dóne maa bafore izzot ehteram goríyum, maa bafore razi kúci rakíyum. Maa bafore razi kúci rakí faille añár thíkana óibo de jonnot. E hotálla ek sahabi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé fusár lor, جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحق بحسن صحبتي؟ Hoó, ya Rosulallah, añár hañsé beggúnottú aré ehsáni beci hone faibo? Añáttu beggúnottú aré izzot gorí, somman di, ehsáni hár loi beci gorá foribó? Maar loi beci goríyum, náki bafor loi beci goríyum? Rosule formar, أمك, tuáñr maar loi beci ehsáni goríba. Yar fore formar, ثم من؟ Ya Rosulallah, yar fore hár loi? Rosule formar, أمك, yar fore tuáñr maar loi. Yar fore sahabi fusár lor, ya Rosulallah, yar fore hár loi? Rosule formar, أمك, tin nomborot hoódde tuáñr maa. Yar fore sair nomborot fusár lor, ثم من يا رسول الله؟ Sair nomborot hon? Rosule formar, ثم أبوك, sair nomborot óilde tuáñr baba. Ki hoiyé de? Beggúnottú aré ehsáni hone faibo? Maye faibo náki bafe faibo? Fusár loiyóre. Rosule hoódde tinbar maar hotá hoiyé, ekbar bafor hotá hoiyé. Ebar eçé waz fúnor din beggún baf ól. Uçí fordar bútore fúnor din beggún maa ól. Ítara kúci ói foldar, beggún nam hala gorí félaibo. Nam muk hala gorá no foribó. Ki no foribó de? Nam muk hala gorá no foribó. Ibá hádis córif. Ibá ki de? Hádis córif. Kuran córifor mazé Allaye hádis boro né Kuran boro? Kuran boro. Kuranor fore hádis. Kuran córifor mazé Allaye sóman hók faibo hoiyé de eçé, maar hotá hoiyé de náki bafor hotá, náki dunú zonor hotá fúañti hoiyé? Dunú zonor hotá. Ek sóman hókottú, ekkán hókottú to honíkkare bad no de. Dunú zonor fúañti raikké. Te huzur, yián mazé keéngorí tin bar maar hotá hoiyé? Tin bar maaré beci izzot ehteram goittó hoiyé de no. Rosule Allar uggúa Kuranor ayator ikká saiyóre tin bar maar hotá hoiyé de. Eén tinnán endilla hoctó maye sóijjo goré, ze hoctó bafe sóijjo no goríbo de no, hoctó iín bafe ki hoóito no faré. Endilla dhoóñr tinnán hoctó maye sóijjo goré de, maye hoctó iín fade yíanolla Rosule Kuranor ayat íbar ikká saiyóre, tinnán hoctór hotá saiyóre, tin bar maar hotá zikir goijjé de sahábir hañsé. Maa hoóde íba bicí boro jinis, maa hoóde íba bicí hoctó goré tuáñlla, bafottú aré. Yían buzáibolla tin bar ki hoiyé de? Maar hotá hoiyé de. Ela Kuranor ayat íbar ikká zai. Zar harone Rosule tin bar maar hotá hoi añára beggúnor nam muk hala gorí félaiye, Kuranor ayat íbar ikká zai ela. Allah pake formar, "ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا." Ó musolmanor maiyafua morotfua ól, ó añár banda bandi ól, añí tuáñrare wosiyot gorír, maa baf loire ehsani goró. Yiántu fottek zaga zaga ziyát maa bafor hotá hoiyé, yían mazé Allah ehsanir hotá hoiyé. Kiyólla hoit faro né? Manúic óle maa bafor ehsani foórai féla, maa baf loi biyadobi cúru gorí de. Maa bafe talla ki ehsani goijjíl de ín foórai féla, zar harone fute yó maa baf loire ehsani no goré. Hé hotálla ziyát maa bafor hotá, yían mazé ehsan, ehsan. Allah pake ehsanir hotá hoónor fore tinnán maar hoctór hotá hoór. Ek nombor, حملته أمه كرها. Rosule tin bar maar hotá hoiyé de kiyólla hoit faro né? Maye ek nomborot hoctó goré de, Allah pakor kalamot Kuranot formar, حملته أمه كرها. Ek nomborot hoctó óilde, maa íbaye zehón tuñí fut feçor bútore, zehón tuáñr maa hamol wala, zehón tuñí fut tuáñr maar feçor bútore óibi, tohón tuáñr maye hodún hoctó fade hoit faro né? Ar cúndor gorí boito sailé boi no fare, cúndor gorí gúm zaito sailé gúm zai no fare, cúndor gorí háito sailé hái no fare, cúndor gorí háito neçito sailé háito neçi no fare, cúndor gorí boiyóre gofito sailé gofibolla boi no fare. Ar tui fute soilor báñc cóloi soil dúito zadde thaimor mazé hobar maare lati mari soilor báñc cóloi cói félai diyódde asé. Endilla hoctó ín bafe no goré de no cúdu, bafe hoctór hañsa foijjonto no buzé. Hé hotálla nobiye ek nomborot ei maar hotá zikir goijjé de, أمك, tuáñttú beci ehsani faibo de, íba óilde tuáñr maa. Íba ki de? Tuáñr maa. Kiyólla? Maye feçor bútore 9 mac 10 din foijjonto hodún hoctó gorí lalon falon goré. Ei hoctó ín maa sára ar kiyó no buzé. Yar fore dui nomborot formar, ووضعته كرها, tui fut zehón maar feçottún duniyair modde aiyós, tohón tor maye ze hoctó gún fa, ei hoctó ín bafe no fade no, bafe hoctó ín buzé no toddún ói bafottún. Hé hotálla, ووضعته كرها, ze maye futere basaibólla hospital loi zaile, feçor siriyore zodi sizar gorai zodi ei futere bair gorí de óile, maa moribólla razi asé, tarforeyó futere maribólla razi nái. Dhaktóre zodi hoó de óile, ó zamai, tuáñr bouwar fua íba sizar gorí bair gorá foille, tuáñr fua mori zaibói, tuáñr bacca íba mori zaibói. Endilla hoó de óile, maye hoó de tóile bair gorónor dorhar nái. Moille dunuzon moijjum, basi tákile dunuzon basi tákiyum. Kintu fua ziyata tákibo hoile, maa mori zaibo hoile, sáte sáte maye sinisar gorí fela, añí moribólla razi así, añár futere maribólla razi nái. En hoiyére edún hoctó gorí ei fut zehón duniyait aiyé, hodún hoctó fa. Tin nomborot, وحمله وفصاله 30 شهرا. Tin nomborot óilde ei bacca íbare dud hába, hodún hoctó gorí 2 bosór foijjonto e maye dud hába. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Ó ma, ó fuain ókkol, e maye 2 bosór foijjonto dud hába de, tui fútore dud hábaibolla, e ma honódin gúm no za. Tui fúte fecáb gorónor fore duwai di neitte mar sukór modde ekka ekka gúmaiyer, cáte cáte zehón ei fúte zehón ekka gorí hañdi uiththé, maye cáte cáte kulot loi fuare dud hábar. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, e hotálla nobiye tinbar mar hotá hoiyé, tinnán hoctor ikká sai. Tuñí bafottún ammuk hala gorá no foribó. E hotálla ze fuainde ma bafore izzot goríbo, ma bafore ehteram goríbo, íbar thíkana jonnot. Zará ma baf loi beyadobi goríbo, ma bafore hoctó dibo, ma bafor cámne suk lal gorí tíyaibo, ma bafor cámne thuña boro gorí tíyaibo, ítarar thíkana óilde jahannam. E hotálla Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, zar hañsé ma baf asé, ma bafor hédmot goró. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکونام. Tuñí zoto boro badcá óiba, tuñí zoto boro lidar óiba, beggún tuáñr mar duar harone, tuáñr mar dua no tákito tuñí zibonot boro manúic ói no faittá. Ma baf fode, iín hondilla dorodi manúic óit faro né? Ekzon fua Malaysiattú aiyér, Malaysiattú abiccót bouware kol diye, "Ó bou, añí Malaysiar zominottún kemfor zominot aái zargói, tuñí bouwottún kissú laibo né?" Ei bouwe kol gorí hoóde, "Ó zamai, añálla ek zura Malaysiattún cúndor sai hoór ainno." Tohón futere diya, fute hoódde, "Abbazan, bohúdin fore aibá, one añí futolla uggúa cúndor sai goñçi aníba." Zerfuare diya, zerfuaye hoódde, "Abbazan, añálla one doya gorí ek zura centar aníba." Yar fore zehón ma zononir hátot mobail diya, ma zononire hoór, "Ó ammazan, añí Malaysiar zominottún kemfor zominot aái zaigói. One ma beci hoctó gorí failló, one ma bafe añáre beci hoctó gorí lalon falon forforic goijjó, one mattún kissú laibo né?" Tohón maye mobail loi hañdi hañdi hoór, "Ó fut, somosto fuaindóre dehá zar, somosto fuaindóre dehá zar. Ruza aile folanar fua ruza rakí thufi matát di namaz foitto zadde dehá zar. Idor thaimot folanar fua cúndor hoór fini ma baf loi musafa gorí idor namaz foitto dehá zar. Aziya tui futere 15 bosór foijjonto añár sukót dehá nái. Ó fut, ó fut, añáttun tor kissú laito noó. Tui fute zodi aiyóre añí mar cámne ekka gorí tíyaile, añí fura duniyai faiban laibo." Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, ma baf fodin beci dorodi jinis, ma baf fodin beci dami jinis, ma baf fodin beci kimoti jinis. E hotálla añí eddonottún ma baf tákidi ma bafor hédmot gorí, añí eddonottún ma baf tákidi jonnot hamai lowa foribo. Nobiye formaiye, zará ma baf táki jonnot hamai no faribo, Jibraile dua goijjé dóngco óibolla, hálak óibolla. Nobiye amin hoiyé, zará jonnot hamai no fariba, monot rakíba, tuáñr thíkana jahannam. E hotálla ma baf tákidi izzot ehteram goró. Ehón somazor modde eggúa maiyafua fañssúa morotfua tákile, morotfua innúne ma bura óiye de, mare zerfuar hañsé rakí de, mar ar honó hóbor nái. Hotodin fore zehón ma bisanat cúiye giyói, ma sakaratul maut soler, ebar zíye bái beggúnore kol gorér, "Ó boro bái, mezo bái, sezo bái, suço bái, ma bisanat fori giyói, aijja more né háilla more honó thiket nái, honó cómoi dehá no zar, tuáñra ekka gorí amma zanore zaito aiyó." Fuain beggúne kiyé afel loiye, kiyé angur loiye, kiyé seggula loiye, kiyé thiyar bandil loiye, kiyé don doulat, kiyé thiya foicá loiyére, mare saito aiccé, mare saito ai beggúne uttor citani gorí sairó háttun boiccé. Ekzone anguror ros hábar, e cárittún dhúkai dile, e cárittún goli zagói. Ó bodnosib wala morotfua maiyafua, monot rakís, tor thíkka bodnosib wala ar honikka nái. Tor mattún foror górot, maiyafuar górot, maiyafua íba arekzonor átot. Muhammod, tor mattún ek kezi afel háito mone hoilé hái no fare. Tor maye ekkán cúndor matá hoór dito sailé matá hoór fini no fare. Tor maye ek zura cúndor hoór finto sailé fini no fare. Ó bodnosib ala morotfua, aziya moribar ottót ek dháhattún dile arek dháhattún neeli zagói. Maare thiañ dile inki diye fusállo. Ibá fut zagottú zai, aññí fólana, aññí fólana hoileyó no sinedde thaimot. Tui hédmot goitté giyós de, jonnot hamaito giyós de, monot rakís, tor thíkana jonnot noó, tor thíkana óibo de jahannom. E hotálla Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, ekzon sára bosór thiañ hamonor fore maa bafor izzot ehteram goríbolla aiccé. Aññí dekédde maó nái, bafó nái. Ebar dekédde maa koborot, baf koborot. Yar fore koboror dháke zaiyóre forer, عمر بھر تو میری خدمت کر چکے، عمر بھر تو میری خدمت کر چکے، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوا تو چل بسے۔ Ó maa, sára zibon hoctó gorí, ó baf, arekzonor kuli gorí gorí, gesor sula áçai áçai, gesor thanki áçai áçai, soilor bosta áçai áçai, ó maa, maincór goróni gorí gorí, one thiañ hamai aññí fútore boro goijjó. Aziya aññí fúte boro ónor fore bidec gelam, taka foicár bandil loiyóre onorar falibólla aiccí. Aiccí de thaimor mazé maó nái, bafó nái. Aziya aññí háre loiyóre jonnot hamaiyum? E hotálla zarár hañsé maa baf asé, izzot ehteram gorí jonnot hamailo, Allah pake fuzzínottún sówan hók faibo de ekkán ehsani gorá. Dui nombor mazé uf cobdo bebohár no gorá. Tin nombor mazé kuthi kuthi, kuthi kuthi, lokkó lokkó tuáñr don sompotti dóngco ói giyé de óile, tarfore maa bafolla uf cobdo bebohár no goríba. Maa bafe honókka de adec goijjé de óile, yián zodi tuáñr muafek no óileyo, humki domki no diba. Sair nombor zaiyóre izzot ehteram di di hotá hoiba. Fañs nombor zaiyóre duáre bahaduri gorí, tuñí maare solodde, maare holloi dodde, maare thiañ dodde yíanolla, maar samne zaiyóre dhuáñ dhuáñ gorí no tíyabi. Sói nomborot Allah pake formar, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Zehón nomazor fore dui át tuliba, ziyán mazé dui át tuliba, ziyán mazé dua goríba, maa bafore no búliba. Maa bafolla dua keéngorí goríba hoitó né? رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Duar mani óilde, ya Rabbal Alamin, one añár maa bafore rahám goró, one añár maa bafore saásita goró. Zendilla gorí añár maa bafe añáre súñço hále porwaric goijjé, zendilla gorí súñço hále añár maa bafe añáre saásita goijjé. E hotálla sói nomborot céc hotá, one ziyán tákiban, yían mazé maa bafolla dua goríban, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. E aññí eggúa onorar samne hádis córif path goijjí, hádis córif mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, tin kisimma manúcor dua kobul óibo de, لا شك فيه. ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيه. Tin kisimma manúcor dua kobul óibo de, yían mazé honó cók nái. Ek nombor دعوة المظلوم, mozlumor dua kobul. Honó mozlume zodi dua goré de óile, cáte cáte kobul ói zaiboi. Dui nombor دعوة المسافر, honó musafire dua goré de óile, cáte cáte kobul ói zaiboi. Tin nombor دعوة الوالد على ولده, honó bafmaye zodi fuaindolla dua goré de óile, honó háyel sára, honó forda sára, honó cók sára, cáte cáte Allah pakor dorbarot kobul ói zaiboi, alhamdulillah. Etolla huzur aigiyói beggúne izzot, maa bafore kodor gorí. Ó bazi ókkol, furai giyói de, ítarattún fusár loiba, maa baf iín ki jinis? Ehón kodor no gorí, mori baade kual mazé bari mariba saiyó. Ar hodún asó, mori tori baade, mammalla kofonor hór aññí diyum de, honikka no diba. Tor kafonor hór ki Allah, tor kafonor hór loi toré bera jahannamot diba Allah. Tor maa zeéttu zibito accíl, tor maaye tottún kissú sahida sailé, tui fura no gorós, sára bosór hoctó faiyé de, uggúa paracetamol kini no dos, mori baade kofon diyére, dofon diyére, kofonor hór kini diyére, jonnot dito sódde, jonnot loito sódde. Maa na cósta jonnot buli taijjó niki? Etolla Allah pake aññí edde onore maa bafore izzot ehteram gorí, maa bafore somman gorí, maa baf loi beyadobi no gorí. Ó bazi ókkol, maa bafore beci beci saásita goró, bouwor muhábbotot fori, fuainor muhábbotot fori, maa bafore dure no goijjó. Fuain inde onore muhábbot gorí de cárto asé, moksód asé. Bouwe onore muhábbot gorí de moksód asé. Maa bafe muhábbot gorí de mane hono ki nái? Moksód nái. Hono moksód sára maa bafor muhábbot. Tuñí ki hono moksód sára maa bafore muhábbot gorí no faro? Allah pake aññí edde beci beci maa bafore izzot ehteram gorí, maa bafore kodor gorí, duniyaittún jonnoti zaibálla beggúnore toufik ata formak. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.